Аԥсны ақыҭанхамҩа апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны анхацәеи афермерцәеи хәыда-ԥсада ирырҭоит аарыхраҿы рхы иадырхәо амеханизациа маҷ. Урҭ аархәоит ареспубликатә биуџьет ахарџь ала. Убас 2023 шықәса рзы ақыҭанхамҩа арҿиаразы ареспубликатә биуџьет аҟнытә 100 миллион мааҭ азоужьын. Урҭ рахьтә 23 миллион мааҭ рыхә амеханизациа маҷ аархәеит. Иахьа абри амеханизациа аганахьала, нас абарҭ атехника, абри атракторқәа рыҭара иахьатәиала абас иахаркәшоит, абри аҵыхәтәантәи партиоуп. Уаанӡагьы иаҳшахьан атрактор хәыҷқәеи амотоблокқәеи ирацәаны. Зынӡа апрограмма амеханизациа аганахьала иалахәын 86-ҩык раҟара ауааԥсыра, 55 инарзынаԥшуа амотоблок ҳәа изышьҭоу раҳҭеит, абас атрактор хәыҷқәа 23 трактор. Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан инхо Рауль Амҷба амотоблок аахәаны иирҭеит. Нас нхаҩык имоу еицәамкәан исымоуп, нас ани араса уҳәома, мандарин уҳәома, пекан, агьи арахә. Абарҭ сымоуп, агьуп, абас бсыцхраагьы рҳәаны, бизнес аҿы абас ианыҟасҵа, иааит, иахәаԥшит. Иахәаԥшыз, ирбаз зегьы ицәгьамкәан еиҿкааны иумоуп, агьуп ҳәа сарҳәеит. Еиҳаракы абарҭ урахә, абарҭ иаҳа ҳрызҿлымҳахеит, егьит рҳәан. Аԥхьатәи ацәаӷәара ҟаҵаны иумазар, еилнаршәоит, ирҟәымшәышәны ишуҭаху, уҭроума, егьи мхома, ҭәарҭоума, иалшо, амцхәы аџьабаа умырбар, даара анхаҩы ихәо маҭәахәуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра амеханизациа аҟәша аиҳабы Асҭамыр Асланӡиа иажәақәа рыла, апрограмма аринахысгьы иацҵахоит. Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.